Ацы сахат та Битарты Вячеслав ис Кировы районы. Радон хатт сарӕзта фембӕлд республикӕйы районты цӕрджытимӕ. Ныртӕккӕ ис Змейкӕйы. Цы аиварсгӕнинаг хъуыддӕгтӕ ис, уыдонимӕ ӕрбацыдысты республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ Змейкӕйы станицӕйы Ставд-Дурты ӕмӕ Ираны хъӕуы цӕрджытӕ. Фембӕлд цӕуы культурӕйы бынӕттон хӕдзары. Адӕм уӕлдай ӕргом аздӕхтой хӕдзӕрттӕм, дон къуылымпытимӕ кӕй цӕуы, уымӕ. Фылдӕр хатт та сӕм уӕвгӕ кӕлгӕ дӕр нӕ фӕкӕны. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ ма ӕрбацыдысты Змейкӕйы скъолайы кусджытӕ. Уыдон дӕр радзырдтой, цы фарстатӕ сӕ тыхсын кӕнынц, уый тыххӕй. Бынаты кусы нӕ уацхӕссӕг Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ, уый аныхас кодта цӕрджытимӕ, цы фарстатӕ сӕм ис, уый базыдта. Куыд сывӕллӕттимӕ кусӕг адӕймаг, афтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тыхсын сывӕллӕтты фӕсурокты архайдыл. Куыд зонӕм, афтӕмӕй нӕ хъӕуы цӕры тынг бирӕ адӕм, цалдӕр мин адӕймаджы, ӕмӕ дзы кӕстӕр фӕсивӕд дӕр тынг бирӕ ис. Мӕн фӕнды, куыд зонын, афтӕмӕй тынг бирӕ уарзынц спорт. Спорты рдӕм здӕхт сты ныртӕккӕ фӕсивӕд. Нӕ хъӕу та нӕй спортивон комплекс, алы къуымты архайынц сывӕллӕттӕ ӕмӕ йӕ уыцы хъуыддаг тынг хъӕугӕ кӕй у нӕ хъӕуы мидӕг, йӕ уый мӕ кӕсы ӕппӕты вазыгджындӕр абон сывӕллӕттимӕ кусгӕйӕ. Фӕнды мӕ, цӕмӕй йӕ уыцы фарстмӕ сӕ хъус ӕрдарой нӕ хицауад ӕмӕ куыд тагъддӕр гӕнӕн ис, афтӕ спортивон комплекс нӕ хъӕуы арӕзт ӕрцӕуа. Тынг мӕ фӕнды базонын, нӕ мызд аккаг кӕд райдайдзыстӕм исын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ нын фаг кӕны. Оклад у 7000 ӕмӕ рдӕг, ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы хцатыл бирӕ нӕ фӕцӕрдзынӕн. Мӕнӕ тынг фӕнды, цӕмӕй нын нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕркӕса ӕмӕ истӕмӕй фӕкӕса, кӕд гӕнӕн и, уӕд.